ngeri do hape bah molo gaibe tulang iba pugus inna dongan babu hatu hame. Asai botolai nomor telepon do apalagi kutuau. Ro inna iboto name tu Jakarta. Ape hami medan do. Pabuahon naing manguli na bere nami syakmane. Naik permisi na sida naing mangalap buru dang buru ni tulang na. Muruk daw tu ibotoki. Bahasa songon itu. Iya dong, dua pada bang di Medan. Bahasa kon tuhami horo. Ala na pugus doa bagi, bahasa dang roham utusan. Ima hatana. Ido tahe adat batakon sipata alani situasi ekonomi gabe mago akka ruhut paradatone. Suku-suku dihita wajib do permisi berena tutulangna lahu manguli jala ise do sitobotonna tulangna syakkangan do manang tulangna namorai mabuat sipangan onda tebu ma pamuruanna alai dang dohot tulangna syakkangani na pugusi di lao sido lao do na sida madapoton tulangna tu Jakarta ala Mamora. Situasi sosial na songonon jut-jut do dia do pihamu, jut-jut do diberek kamu, kan gabi patuk Tuhan don sugut dinalahu marpesta berenai. Alana sada do tulang dia kabere, nakpe torok tulang nai. Alani marhite videon upangido hami tu hamu akka dongan nanaing pangulihon yana komuna molutung pe lau hamu permisi tu tulang nidak denaki unang atong lau si siakakan molutung adong di sakota dot tamu unang ada di pugus na gebela hamu tu ibotom na mamurai pak tuhod don amang pak tuhod don inang dapat tomma siakangan molutung pesahat berita untuk siap pula dok si nomor 2 lo ma tulang na siakangan ni pabotohot tu nasida alani suku-suku nakin naik kodo permisi berena tu tulang na boa molo so permisi gabe salah do alai molo permisi dang tu jauh di tulang na siakangan alani pugus na tikos deh tabe kamu komentarmu asa dapat dihita akka parbinotoan do solusi horasma bangsa Batak taulah maret Batak marhite-hite ruhut na adongi horasma